Hai guys, kembali lagi bersama kita di Tips Kesehatan. Jadi hari ini kita akan berbagi bagaimana cara membuat obat batuk untuk anak dan juga untuk orang dewasa bisa juga. Jadi kebetulan si Gea ini lagi batuk berdahak, jadi kita akan buat bahan-bahannya. Tapi sebelum itu, bantu channel ini dengan cara seperti biasa guys. Oke, klik subscribe-nya. Oke, kemudian tekan tombol loncengnya. Oke, untuk apa? Supaya teman-teman bisa mendapatkan notifikasi kalau kita sedang upload video terbaru. Oke, siap? Kita lanjut. Gimana cara membuatnya? Ini kita siapkan dulu bahan-bahannya. Oke, bahan-bahannya terdiri dari ini guys. Oke, ini sangat herbal sekali. Ini terdiri dari jahe, terus serai, kemudian jeruk nipis, tapi nanti terakhir aja di jeruk nipisnya ini, kemudian madu. Oke, langsung saja kita mengolahnya ya guys. Oke, siap, kita olah. Yang pertama-tama ambil, oke, nah, ini kita potong-potong dulu. Jadi yang kita rebus itu hanya serai dan jahe aja dulu guys. Oke, ini terakhir aja nanti, dua ini terakhir aja. Oke, dipotong-potong gitu aja, sudah bersih. Nah, sini dia sini. Ya, kebetulan si kecil ini batuk, jadi sekalian kita berbagi informasinya untuk teman-teman semua. Oke, jadi nggak usah terlalu bersih juga karena di kulitnya juga banyak mengandung zat-zat yang baik untuk tubuh ya. Jadi ini juga minuman ini bisa untuk menjaga kondisi tubuh supaya selalu fit, selain untuk batuk berdahak. Oke, potong-potong juga. Oke, nanti setelah seperti ini langsung kita rebus saja dan kita siapkan airnya sekitar 200 sampai 300 ml ya guys, sekitar segelas kayak gini. Oke, langsung saja kita proses untuk perebusannya. Setelah jadi nanti kita akan tunjukkan lagi. Oke, kita lanjut ke proses perebusannya. Oke guys, nah setelah direbus dia akan seperti ini. Oke, mana tempat tadi? Oke, seperti ini ya, setelah mendidih dia akan seperti ini. Ini langsung kita saring saja. Jadi untuk anak ini cukup 3 sendok saja guys. Ya, taruh jahe-jahenya. Siapkan dulu. Jahe-jahe masukkan. Ya. Jahe. Bisa guys. Nah, ini kita biarkan dulu dingin sekitar 5 menitan. Oke, nanti baru kita minum. Kita tambahkan jeruk nipis terus madu baru kita minum. Oke, kita panaskan. Oke, kita tunggu dulu 5 menit. Oke guys, sekitar udah 5 sampai 10 menit. Sekarang kita potong ini. Oke, tambahan. Jadi ini juga biar nggak hilang vitamin. Oke, potong. Oke, dipotong. Oke, kita potong saja. Oke, cukup. Jadi untuk anak kecil cukup 1 sampai 2 sendok saja ya guys. Ya, oke. Sudah seperti ini. Tinggal kita tambahkan saja. Ini udah sangat cukup posisi. Oke. Diaduk merata, kemudian tambahkan ini sekitar 2 sendok. Nah, secukupnya. Kita satu aja karena kita pengen manfaatnya lebih. Jadi ini sangat efektif sekali untuk obat batuk ya guys, khususnya batuk berdahak yang tenggorokannya gatal-gatal gitu, kita menggunakan ini. Oke. Oke, ini sangat efektif sekali untuk obat bersama kita. Oke, kita coba
dia untuk meminumnya guys. Oke, dan nanti saya akan habiskan juga. Yuk. Oke, siap ya, gitu ya. Minum sedikit. Oke. Oke, seperti itulah guys. Nah, oke, seperti itulah guys. Jadi anaknya kabur nih. Nah, tapi nggak apa-apa. Ini saya akan coba meminumnya. Tapi nanti si Gea akan saya kasih dengan ramuan ini karena ini sangat herbal. Biasanya dia mau nih. Oke, ini kita minum sehari sekali aja cukup. Oke, untuk obat bedah khususnya yang tenggorokan juga gatal. Oke, kita minum. Oke, luar biasa sekali. Oke, dukung terus channel ini untuk memberikan tips-tips terbaik untuk teman-teman semua. Jangan lupa like dan share untuk tips-tips obatnya. Oke, sehat selalu. Oke, dadah.